Préstame tus ojos. Explora la zona, Sinin. Los de Rue te han indultado. Tienes suerte. Bendito sea Dios. Éramos corderos en el matadero listos para el degüello. Pero todavía respiras. Oí la llamada del cuerno, pero la creí una ensoñación. Me uniré al Fyrd. Dime dónde he de ir. Ve a las ruinas que hay al noreste de Norwich. Ahí estaré. Adelante, Sinin. Ese cuerno venía de Elmenham. Valdis tiene que haber llegado. La flota de los hermanos ya está lista. Son tiempos desesperados. No podemos...
podemos culparlos. Muchos eran vecinos nuestros. Esos hombres han oído la llamada del cuerno. El pueblo de Anglia Oriental tiene más coraje del que imaginaba. Uno no puede ir solo por los... ¿Seremos capaces? Solo somos granjeros y comerciantes. Ten fe, hermano. Dios protege a los justos. Por fin podremos usar mi dracar. Estaba harto de ver cómo cogía polvo. Tenemos naves sólidas, pero las murallas de Burg son más. El plan de fin es de locos. Sinin, guíame. Tus hazañas en Theotfor están en boca de todos. No paran de llegar hombres de toda Anglia Oriental y los barcos están listos. Nos acompaña el alguacil de Theotfor y pronto sus hombres. Y más. El cuerno de Kingsbury ha inspirado a hombres de todo el reino. Pronto tendremos el ejército que necesitamos. El deseo de Oswald ha terminado cumpliéndose. Sajones y daneses unidos por la misma causa. Una lástima que no pueda verlo. Estaremos preparados muy pronto. ¿Preparada para iniciar el asalto? Lo estoy. Nos enfrentamos al castillo de Burg, impenetrable, dicen. Eso está bien. Dejemos que se confíen. Al amparo de la noche, Valdis liderará el Fyrd hasta sus puertas. Con los hombres de Rued distraídos, nuestras fuerzas atravesarán la puerta marítima a sus espaldas. Y una vez dentro, abriremos todas las entradas del castillo. No podemos permitir que sigan allí más tiempo. ¿Tienes preparado el Dracar? Está esperando su momento de gloria. Necesitan unas palabras, Eivor. El clan de Rued quema y saquea vuestros hogares. Esta tierra tiene las cicatrices de una guerra interminable y puede quedar desolada. Pero hoy vamos a recuperarla. Hoy lucharemos por vuestra tierra y mañana la reconstruiremos. Anglia Oriental. Anglia Oriental. Es la hora. Hoy libraremos a Anglia Oriental del clan de Rued de una vez por todas. ¿Recuerdas el sueño del que te hablé? Surcabas Helheim en un barco de fuego. Puede que hoy se cumpla. Sueños y vida. Puede que sean la misma cosa.
En el corcel marino en llamas, cabalgo hacia el fragor de lanzas. El vigilante arde en las aguas. De nuevo la gloria me reclama. Preparaos. Esos indeseables de Rued no nos verán venir. ¡Tened el rumbo! ¡Agarraos fuerte, amigos! Hoy enviaremos a Helheim a nuestros enemigos. ¡Qué detalle! ¡Unos cuantos se asoman para saludar! ¡Flechas! ¡Preparaos! ¡Jodido de poderoso! ¡Que las banquillas se apresuren a llevarnos! ¡Nos ha pasado cerca! ¡Sed ágiles con los escudos! ¡Reunid fuerzas, hombres! ¡Agarraos a algo! ¡Nos van a alcanzar! ¡Aguantad! ¡Ariete en su sitio! ¡Tenemos que abrir las puertas! Con el ariete podríamos pasar.
¡Vamos! ¡Alimentemos al cuervo! ¡Está dañada! ¡Dáselas! Nada. ¡Sin sangre! ¡No te rindas! ¡Esto acabará pronto! ¡No temas por mí! ¡Deberías parar! ¡Calla, idiota! ¿A esto hemos llegado, matalobos? ¿Dos daneses peleándose por un sajón repugnante? Si este cerdo es tu premio, ¡ven a por él! Yeah.
juntos, ¿entendido? ¡Vas a morir! ¡Muere! ¡Miserable Rued! ¡Sí! Un clan que ha desangrado este país dos veranos consecutivos. ¡Estáis más que amados, Rued! Aún no has ganado la batalla, Oswald. La piedad frena mi hoja. No sin haber bebido hasta la última gota de estas orillas. Anglia Oriental tendrá su rey, pero no vas a ser tú. ¿Quién sino? ¿El gusano postrado en esa jaula? Solo un ciego apoyaría a ese hombre. La recompensa a tus esfuerzos será la fría oscuridad de Niflheimr. Mi destino es el Valhalla. Pero hoy no es el día de mi partida. ¿Por qué se rompe los cuernos una danesa por un sajón? Y este nada menos. Dispone en abundancia de lo que tú adoleces. Tiene lo necesario para gobernar, para liderar. Tú no eres más que un saqueador asesino. Esta tierra está enferma de debilidad. Y necesitan gobierno, matalobos. Necesitan ser esclavizados, no ser tratados como iguales. Somos mejores, mejores que todos ellos. No me arrastres por el barro en el que te rebozas tú. Esta tierra está llena de debilidad. Y tú eres uno de los pocos de la podredumbre. Nada que un fuego no pueda purificar. Las sagas despreciarán este día. Gracias. ¿Te alías con estos cerdos cobardes y fracasados? ¿Por qué? ¿Por un poco de tierra y una promesa de paz? ¡Eivor! ¡No! Debe ser juzgado ante Dios en asamblea legítima.
No comenzaré mi reinado derramando más sangre de la necesaria. Otro gruñón que se queja. Este hombre debe morir por el daño que ha hecho. Lo dicen las leyes ancestrales. Estamos en tierras de Oswald. Reinará como considere oportuno. ¿Eivor se doblega ante reyes? Desafiar al rey sería mancillarlo. Su honor debe estar intacto para que Anglia Oriental sane. ¿Y qué hay de tu honor, Eivor? ¿Cuánto estás dispuesta a perder? El legítimo rey de Anglia Oriental te ha perdonado la vida. Y así se hará. La compasión es una virtud al alcance de cualquiera, Eivor. También de ti. Gracias. Debería ir a hablar con Oswald para ver cómo está. ¡A los barcos! ¡Alabado sea el padre de todo! ¡Oswald vive! ¿Sabes luchar, pagano? ¡Tú también, sajón! Gracias por tratar de entenderme, Eivor. Reconozco el valor de un gesto así. Todo esto es como un sueño. Pero no estás dormido. Bien luchado, los dos. ¿Viniste también, viejo amigo? Si llego a saber que seguías vivo, me habría quedado en Northwich. Mira alrededor, qué momento tan feliz. Una victoria gloriosa. Y muy pronto sucederá algo aún más grandioso. Nuestra boda, amor mío. Si todavía me aceptas, claro. ¿No debería hacerlo? No luché como debería. Sucumbí a la furia y al arrojo de ese animal. Y yo jamás... Oswald, no sigas. Luchaste con toda tu alma, y eso es lo único que te pediré jamás. Adelante, pues. Tenemos mucho que preparar. Una boda y un reino que gobernar. ¿Qué no darían algunos hombres por algo semejante? Por algo semejante han muerto innumerables hombres. ¿Y tú, Finir? ¿Lo envidias? No. Mi corazón está inflamado, mas mi cuerpo está dolorido. Solo deseo descansar. Acabo de ver una bala de heno. Luego, Eivor. Ahora he de atender a los heridos. En tal caso, te veré en la boda. Sí, cuenta con ello. Debería regresar a Elmenham. La boda de Oswald empezará pronto.
quiero ver. Despliega las alas, Sinin.